Benarkah ramuan jeruk nipis dan kecap efektif untuk mengobati batuk? Salah satu obat alami batuk yang mungkin sudah tidak asing lagi bagi Anda adalah campuran jeruk nipis dan kecap. Racikan tersebut dipercaya dapat menghasilkan suatu senyawa yang konon sangat mujarab untuk mengatasi batuk. Tidak hanya itu, racikan jeruk nipis dan kecap juga dianggap efektif untuk mengobati batuk tanpa adanya efek samping yang merugikan kesehatan. Apakah hal itu benar? Racikan jeruk nipis dan kecap memang banyak diandalkan untuk batuk oleh masyarakat Indonesia. Karena itu, sebuah penelitian dari Universitas Brawijaya mencoba membuktikan khasiatnya. Jeruk nipis yang dikenal dengan nama latin Citrus aurantifolia mempunyai kandungan antibakterial atau mampu mencegah pertumbuhan bakteri. Hal ini berkaitan dengan adanya kandungan fitokimia antibakteria seperti fenolik, flavonoid, tanin, saponin, steroid, dan glikosida dalam jeruk nipis. Menurut penelitian, diperlukan setidaknya 50% campuran perasan jeruk nipis dari total larutan yang akan dikonsumsi agar efek antibakterialnya bekerja secara baik. Apakah itu berarti jeruk nipis dan kecap benar-benar bermanfaat untuk mengatasi batuk? Khususnya untuk batuk yang disebabkan oleh infeksi bakteri S. aereus dan S. pyogenes. Oleh karena itu, batuk berdahak akan lebih berespon terhadap jeruk nipis dan kecap ini dibandingkan dengan batuk tidak berdahak atau batuk kering. Campuran ini akan memperbaiki gejala batuk dengan mengurangi jumlah sputum, yaitu dahak yang mengendap di saluran pernapasan. Bagaimana dengan kecap? Si hitam dengan rasa manis yang khas ini sebenarnya tidak memiliki efek yang bermakna untuk mengurangi gejala batuk. Kecap hanya bertugas untuk menetralkan rasa asam kecut dari jeruk nipis tersebut.